Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Muhterem musulmanlar, ürmetli dindaşlarım! Bugünki vaazımızda, suhbetimizde bizler insan olaraq Allahu Tealânıñ yarattığı eñ şerefli ve eñ degerli bir varlıq olaraq devamlı Allahqa yalvarışımıznı elge alacamız, yani yapqan dua, Allah ile qul arasındaki o bağ olğan dua aqqında söz yürsetecemiz, inşallah. Elbette, epimiz insanmız, amma zayıf yaratılğan bir varlıqlarmız. Dua etken insan öz zayıflığını, öz küçsüzlügini, yani özüniñ acizligini qabul etken kişi demektir. Meselâ, dua sözüniñ manası, yalvarmaq ve ya çağırmaq manasına da kele duanıñ manası. Meselâ, davet deymiz, doğrumı? Dinge davet. İşte, dua sözünden kele. Meselâ, da'va el-islâmiyye, yani İslâm davası, İslâmğa, İslâmğa davet, bizler çağıruv. Ondan soñ Allahqa dua etemiz bizler, yani Allahqa yalvaramız. Bizler öz zayıflığımıznı körip turıp, çaresi yoq, bizge yardım etecek tek Allahtır dep, Allahqa yalvaramız, yaqaramız, Allahtan yardım isteymiz. İşte duanıñ manası budır. İşte Alla Taalâ Quran-ı Kerimde bizge dua etkenniñ duasını men qabul eterim, dey. Dua etken kimse, maña yalvarğan, maña işanıp, maña dua etken kimseniñ duasını qabul etecem, dey. Ve dey ki, şu şekilde, Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîb. Peyğamberge dey, Peyğamberimizge, Peyğamberimizge, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge dey ki, söyle, İnsanlarğa, Ve izâ se'eleke ibâdî annî, Menim qullarım menden, menim aqqımda sorağanlarında, dey, olarğa ayt ki, men olarğa yaqınım, dey. Ucibu da'veted-dâ'i izâ da'ân, Dua etken kimseniñ duasına men cevap veririm, men qarşılıq veririm. O insanlarğa şu şekilde bildir, dep buyura Allah Quran-ı Kerimde. Yani bizler her saada insan olıp, her her zaman dua etmektemiz ve şunı bilmek kerekmiz ki, Allahu Taalânıñ da bizge aytqanı kibi, eger çin yürekten bizler Allahqa işanıp, yardım, qudret saibi olğan, Tek küç saibi olğan, mutlaq küç saibi olğan Allahqa yalvarğanımızda, bizim dualarımızğa cevap verilecektir, inşallah. Şunı da belirtmek kerektir ki, bir insannıñ duasınıñ qabul olunması onıñ günahlarına da bağlıdır. İnsannıñ günahları çoq olsa, duası ya keç qabul olur, ya hiç qabul olmaz. Baqın, onıñ içün bizler, Alla Teala bizge bir yol kösterdi, tevbe, istiğfar. Onıñ içün tevbe etmek kerek ve Allahqa işte tevbe etkenimizde, bizler, meselâ, duada tevbe etemiz, tevbe, istiğfar. Eger menim elimden, ayağımdan, közümden, qulağımdan, tilimden ve cemiy azalarımdan bilip, bilmeyip, kelime-i küfür, küfür sözler, isyan, şirk, hata, günah, şirk sadır oldı ise, cümlesine peşman oldım, dep bizler dua etemiz. Doğrumı? Bizler dua etemiz. İşte, günahlardan temizlengenimizniñ sayın bizler, bizim yapqan dualarımız daa çoq qabul olunır, inşallah. Yani, dua. Dua. Meselâ, Nuh aleyhisselâmnı epimiz bilemiz. Allah tarafından yollanılğan bir peyğamber edi. Peyğamberiñ duasından qorqulır. Peyğamberniñ bir dua yapqan olsa, yani beddua, 950 yıl Nuh aleyhisselâm peyğamberlik yapqandır. Ve az bir sayıda insanlar bu davetke qarşılıq bergendir, yani dinge inanğandır. Eñ soñunda Nuh aleyhisselâm çıqa ve Allahqa dua ete. Ve Alla Teala bunı Quranda şu şekilde ifade ete, Fedaa rabbehu enni mağlubun fentasir. Allahım, men boldurdım, men bittim, maña yardım et, dep buyura Nuh aleyhisselam. Alla Teala da dey, Fedaa rabbehu, o Rabbisine, o Rabbine dua etkendir, dey. Nasıl dua? Enni mağlubun fantasir, men mağlup oldım, men bittim, artıq küçüm qalmadı, maña yardım ver, maña yardım yolla, dep buyura. Ve onıñ artından bilemiz ki, Alla Taalâ suvnen, Vsemirnıy potop degenimiz şey, o qavmnı elâk etkendir. Yani, peyğamberler dua etkendir, hayır dua etkendir ve yeri kelgende bedduasını da etkendir. Meselâ, Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her ne qadar beddua, yani qarğış degenimiz şey, ne qadar yasaq etken olsa da, Meselâ, Peyğamberimizniñ vaqtında Uhud savaşı bitkenden soñ, hicretniñ dördünci yılınıñ dördünci ayında bu ola, olay, bir adam kele Peyğamberimizge dey ki, bizim qavmımıznı işte dinge davet etmek içün, din añlatmaq içün bizlerge ocalar yolla, dey Peyğamberimizge. Peyğamberimiz 70 adam yollay, 70 oca yollay o qavimge din añlatmaq içün ve o 70 adamnı o müşrikler yoq qılıçtan keçireler. Olarnı öldüreler, 70 adamnı, 70 hafız ocayı. İşte, bu olaydan Peyğamberimiz haber alğandan soñ, Bir ay, rivayetlerde öyle keçe, bazı rivayetlerde 40 sabah Peyğamberimiz beddua etkendir, yani qarğış etkendir. Amma aslında bizler musulmanlar olaraq qarğışnı hiç yapmamaq kerekmiz. Mümkün olğanı qadar, çünki bu bir belâdır. Alla saqlasın bu belâdan, Alla Teala epimizni qorçalasın. Peyğamberimizniñ işte hayatında böyle bir şeyniñ var olğanını bizler bilmemiz içün, yani duanıñ hayır dua olğanını bilmek kerekmiz ve böyle qarğış duası olğanını bizler epimiz bilmek kerekmiz. Alla Teala, baqın, insan ne qadar zayıf bir varlıq olğanını bizge Quranda añlata. Bir çaresizlik olğanda insan Allahqa yalvara. Allahım, maña yardım et, dey. Nasıl ola? Meselâ, insan Gemide kite edi. Gemi battı, insan sağ qaldı, geminiñ bir parçasına yapıştı, o gemide, o dalğalarda dalğalanıp, onda can çekişe, o canını qurtarmaq içün, meselâ, oğraşa. O yerde insan Allahqa yalvara, her daim, Allahım, dey. Er ne qadar dünyada Allahtan haberi yoq olsa da, peyğamberden işi olmasa da, yani öyle anda, öyle vaqıtta insan öyle bir Allahqa yapışa ki, Allah'ın yardımına o qadar yapışa ki, soñ derece. Ve Alla Teala dey ki, Ve izâ messel insâne durrun da'ânâ. İnsanğa bir zarar kelgeni vaqıt, bir belâ kelgeni vaqıt, dey, bizge yalvarır. Yalvarır, yaqarır, Allahım maña yardım et, der. Licembihi ev qaiden ev qaimen. Yatıp, oturıp, Ayaqqa turıp, istedigi kibi, yani Allahqa yalvarır, er ceette. Felemma keşefna anhu durrahu merre kâne lem yed'una ilâ durri messehu. Bizler de, dey, oña yardım etkenden soñ, onıñ problemasını, onıñ işte o sıqıntısını gidergenimiz vaqıt, insan Hiç dua etmegen kibi özüni alıp bara, dey. Hiç, sanki öyle, öyle de olmaq kerek edi. Alla Taalâ seniñ canıñnı qutara, yanından bir gemi keçe, bir şey ola, seni qutaralar, spasatiller, bilmem bir şey, ya da dalğanen seni topraqqa ata bere, Alla Taalâ, insan soñ unuta. Ya öyle de olacaq edi zaten, ne olsun ya. İnsanıñ fıtratı işte böyle bir nankörlik bar insanda, amma öyle bir qıyın vaqıtta öyle bir yalvara ki Allahqa, Allahım maña yardım et. Ya da uçaqta uçqanda, uçaq sallanmağa başladımı, Ya Rabbim maña yardım et, ne olacaq ya, qorqa insan ya. Dua ete. Çünki insannıñ içinde, fıtratında bar dua yapmaq. Er ne qadar biz kündelik hayatımızda Allahnı unuta olsaq, Yani, Allah'ın mutlaq küç saibi olğanını unuta olsaq da, öyle zor vaqıtlarda Alla Teala özüni hatırlata. İşte, Alla Teala Quran-ı Kerimde bir de dey ki, Eger siziñ duañız olmasa edi, Allah sizge ne dep qıymet versin? Siziñ duañız olmasaydı, Alla Taalâ sizge ne dep qıymet versin ki, yani sizler bu dünyada yaşaysıñız? Duasız olsa, insan boştur. Mutlaqa bizler dua etmek kerekmiz, hayır dua etmek kerekmiz, bir-birimiz içün dua etmek kerekmiz. Alla Taalâ da bizge qıymet versin, qıymet kessin. İşte o zaman hayatımıznıñ bir manası, bir añlamı ola. Bizler her saada dua yapamız, doğrumı? Sağ olğanımızda dua yapamız. Bir cenaze çıqsa, yani keçmişlerimizge dua yapamız. Bazarda turğanda bereket duasını yapamız. Bir satış, bir bereketli bir şey olsun dep, bir topraqqa bir urluq saçqanda, Allahım, bizim mahsulatımıznı bol, bol eyle dep dua etemiz. Her daim Allahqa dua etemiz. Bu neni köstere? Allahqa işanğanımıznı. Elhamdülilâ, bizler bu duanı ete olsaq, Ne mutlu bizge, bizler, demek, Allahnı, Peyğamberni, dinini bilemiz, tanıymız ve oña sığınamız demektir bu. Alla Taalâ bizim dualarımızğa cevap berecektir, işte, az evel oquğanım ayette aytılğanı kibi. Bizler, Er daim, meselâ, universitetke kirecek birisi, bir ekzamenge kire, Allahım, menim neticelerimi hayırlı eyle deymiz. Elimden kelgenimi yaptım, qalğanı saña avale etem, dep buyuramız. Meselâ, evlenmezden ögne, İnsanlar menim qısmetim çıqmay, bir dua eteyik deymiz bizler, cemaatnı çağıramız ve mollağa bir dua oqutamız, özümiz yalvaramız. İşte, bu güzel bir köstergedir. Demek ki, bizler Allahnı tanıymız, bilemiz ve Allahqa sığınamız. İşte, böyle olmaq kerek bir ümmet. Dua, duanen yürmek kerektir bir ümmet, musulman kişi. Duasız, eger olsaq, işte Alla Taalânıñ aytqanı kibi, siziñ duañız olmasa, Alla sizge ne dep qıymet versin? İşte, Allanıñ bizge deger ve qıymet kesmesi içün devamlı dua eteyik. Peyğamberimizniñ al-ayatından bizler çoqsu dualarnı Peyğamberimizniñ hayatından ögrenemiz. Peyğamberimiz er çeşit dua yapqandır, qorqudan, fuqarelikten Peyğamberimiz Allahqa yalvarmıştır. Yani, aşağı bir ömürden, yani Allahnıñ yolunda yürgen adam aşağı bir böyle dinsiz bir ömürden. Allahqa sığınır. Çünki biler ki, onıñ raatlığı, saadeti, onıñ raatlığı, saadeti tek dinde olur. Allahnıñ razılığını qazanğanı vaqıt. Onıñ içün Peyğamberimizniñ hadislerini oquyıq, o yerde keçken dualarnı ögreneyik ve Peyğamberimizniñ o yapqan dualarına nail olayıq ve inşallah Peyğamberimizge de hayırlı bir ümmet olayıq inşallah. Alla Taalâ bizni duadan iç bir daim, iç bir zaman alıp qoymasın. Devamlı dualı olayıq, dua eteyik, Alla da bizge qısmet versin, inşalla, bizge de qıymet kessin ve kendisine lâyıq bir qul eylesin, inşalla. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.